gym y gwych a da ni'n mynd i chwarae y tutorial ar Minecraft Xbox, console edition achos o dal Xbox ond da chi'n dallt beth dwi'n meddwl. Da chi ti'n gwybod? Yes, pam nes i neud na'n? So meddwl iawn. Dwi'n newydd i Thursday. A dwi jyst yn mynd i... dwi'n mynd i falu yr pred, dwi'n mynd i dollti'r coedan yn hanner, ond dwi'n mynd i falu fo i gyd. Neidio dda. Bys yn meddwl le? Pwys bysa meddwl? Iawn, a bysa a. Wel, sa chi'n gallu... Iawn, dwi'n mynd i trio completio yn gyntaf. Iawn. Press. OK. Iawn, dwi wedi gwneud fy mhen ac dwi'n barod i wneud dwi'n mynd i wneud gwneud bethau crafting table. Bwrdd craftio. Mynd yn hawddach i ddweud. Iawn. Da ni'n mynd i wneud... Wan dwi'n mynd i wneud brigiau. Dwi wedi wneud o wan. Ac dwi'n mynd i wneud pickaxe wan. A dwi'n mynd i wneud llif. Dwi'n mynd i wneud axe. Sorry, os dwi'n deud yr tools yn byd y ddeud yn Gymraeg. Dwi ddim yn... Dwi dafio rei bethau. Sorry. Dwi'n mor sori i chi. Dwi'n mor sori. Fel dwi'n... Dam deud dwi'n penderfynol, ond dwi'n penderfynol i siarad Gymraeg weithio da. Iawn, gennai'r pren ma. Dwi'n llun o'r pren ma. Iawn. Mae hyn yn... Da chi'n dallt weithiau, da chi'n anhofio da chi'n neud fideo. Fel, dwi'n gwybod dwi'n siarad am pethau fel, da chi fel, go iawn. Fel, i rei yna chi. Go iawn. Da chi'n meddwl go iawn da. A dwi'n meddwl hefyd go iawn, fel, go iawn. Dwi'n neud hynna hefyd. Del, dwi'n gwybod, ond rei yna chi, go iawn, da chi'n neud hynna. A rhaid i chi neud y fideo eto da. Da chi'n dallt beth dwi'n meddwl? Chos go iawn. Iawn, dwi fel mwynhaw a dwi'n mynd i dyllu grafel. Dwi wedi wneud o'n. A gwneud eto. Sut wedi neidio eto. Dwi'n anhofio sut wedi neidio weithio. Iawn. Dwi'n gwybod.
hapusau am y tutorial. Wel, dim arall yn... dwi'n gwybod be i ddweud amdano fo da. Dangos i chdi. Iawn, dwi'n mynd i... Dwi'n mynd i wan tyllu mwy o gerig. Iawn. Iawn, a dwi'n mynd i wneud lot o... Dwi'n mynd i lot o bethau. Diamond, bob dim, dwi'n mynd i hynna. Dwi'n mynd i lot o bethau. Ond dwi'n mynd i wneud lot o bethau diamond. A bethau fel yna. Os da chi'n gweld yr fideo yma, dal ddim efo gormod o amser i chi jyst gweld. Dwi'n hapus da chi'n watchad y fideo yma, achos hwn di'r ail fideo dwi erioed i wneud ar yr rhaglen YouTube yma. Iawn, oce. Lle mae o'n, dyma fy'n bwrdd crafftio. Dwi wedi wneud pickaxe. A rhaid i mi wneud mwy o... Iawn, dwi'n mynd i wneud cleddyf. Dwi'n mynd i wneud mwy o friga dwi wedi wneud dwi'n. So, sam synwyr deud y gai deud dwi am wneud dwi'n. Wel, ma' na synwyr, ond does am synwyr i mi ddeud y gai rwan, achos, wel, achos dwi'n barod i wneud ydw. Dwi just angen un carreg arall a Lucas Fowler un carreg yna yn fama. Oce, wan fi'n tyllu fo. Ie, dwi wedi tyllu fo ag... o'n i'n meddwl o'n i wedi gwneud pickaxe. Dwi wedi gwneud pickaxe, dwi'n mynd i wneud axe. Diamond. Dim diamond, carreg. Erbyn yn episod y darn nesa o'r Minecraft, na i ddweud i chi beth di axe yn Gymraeg. Dwi mor sori. Na, go iawn, dwi yn mor sori. Stew, mushroom stew, rabbit stew, mushroom stew. Beetroot, rabbit. O'n i'n mynd wedi adael beetroot siwp. Oes pryd. Iawn. Diolch am yr axe. Dwi efo bob un tŵl carreg. Dwi'n edrych i fyny yn. A dwi'n edrych i lawr. Dwi'n edrych i fyny. Ag i lawr. Iawn. Dwi'n yn gwybod beth un. Sut ydw i'n completio fo? You cannot leave this area. Iawn. Dyna y beth cyntaf dwi am wneud ydy... beth dwi am wneud? Popdy. Ia, na'n neud popdy. A efo yma, ag... Sut ydych chi'n meddwl am y fideos Cymraeg? Achos, ydych chi'n meddwl bydd o'n helpu pobl dysgu mwy o Gymraeg? Wel, dwi'n yn gwybod, ond illa.
Dwi'm yn gwybod pam dwi wedi deud hynna. Go iawn, dwi ddod dim sgynau'n clem na. Hyd yn oed, os ydych chi'n Cymraeg, ydych chi'n bedall beth dwi'n... Un gair beth dwi'n sôn am. Na, dwi'n gwybod. Di dda. Fel arfer fi. Iawn, ag... Dwi wedi gwneud pob dim. Yes! Yes, oh yes. Iawn, dwi jyst yn mynd i nôl y map 0. Na chi, ag... So, faint ydw i'n gweiddi, go iawn. Rhaid i mi wybod yna. Iawn. Geri! Ie, na i drio neud jaco. Na i drio neud mwy o glo. Fydd e'n drio llosgu. Fydd e'n drio llosgu. Fydd e'n drio llosgu. Fydd e'n drio llosgu pren i neud... Wel, i neud rhyw fath o glo ma. Charcoal, yes. Iawn. So, ydych chi'n licio hwn? Wel, dwi'n meddwl iawn, dwi'n meddwl hyn yn dda, ond na i weld chi yn yr fideo nesa o darn 1 o y tutorial Minecraft. Na i weld chi mewn rhyw bryd a na i weld chi yn y fideo nesa ac gobeithio ydych chi'n cael diwrnod hapus. Ta!